Tuni i zak Lai Siangthote i lungngaih tak ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh, leitungah bangci pah hiam gamdep maw? Leitungah bangmah in ah amah khan om lo hi cih pen kimu thei hi. Tua in ah bang hiam cih leh Pasian in ah Solomon kiangah thu hong ngen in, kong piak ding thupha hong ngen in a cih tak ciangin ah thukim in ah diksa in ah a nget thupha pen lungkim in ah pia hi. A piak mah bangin ah pilna siamna bek hi lo in ah hauhna, mapaina, daupaina, vangliatna Pasian in ah piak cih takin ah pia hi. Ahi hang tua a piak pen Pasian in a piak mah bangin ah a kikaciam mah bangin pia in ah, tua a piak pen Solomon in zong hong zang hong nei. Ahi hangin ah tua laitakah a ngah thupha in ah ama adingin ah a leitung nuntakna ding zongah pen Pasian maipha a muhna pen hong hi suak lo mawk hi. Solomon nuntakna simsuak le hangin ah a tawpna amah zong Pasian in a piak thupha teng mah tawh hong buai kik hoh ci liang ding i hiam maw tawh. A hong minthang in ah, a vangliat tak ciangin ah, a kumpi aana panin ah, zi tuamtuam ahi zongin, sepna bawlna panin ah ahi zongin ah, tua teng khempeuh pen amah i Pasian in thupha pia i cih hangin ah, tua Pasian thupha piak in ah hong pia khin ei, manta ei, siangtho ei, tua pen hi thei lo hi. Tua mah bangin ah Lungdamna Lai Siangtho sungah zong thupha ngahna mah, tua i ngah thupha, Pasian hong piak thupha zekkhiatna mah i mu hi. Nungzuipite tungah Topa Jesu in ah thupha pia in ah, amaute in zong cina lunate damsak in ah, ahih tak ciangin ah Topa Jesu in ah nungzuipite pen a tuam in ah samkhia in ah, hong pai un, gamdaihna ah thu ngen ding ci-in ah amaute bek na na samkhia hi. Hih lai mun santakah zong nungzuipite in zong, nangma nong sawl, nangma nong thupiakna tawh hihte a kisem hi lo hiam? Tun mi hihte a kisam tam mahmah hi lo maw? Semsuak leng hoih lel lo ding hiam? Cih huai hi. Ahi hangin ah hih teng khempeuh a ngahna, a hih theihna zong pen Pasian thupha mahmah hi cih pen a muh den theih ding, a san den theih ding, a tel den theih ding thupi ahih manin ah Topa Jesu mahmah in a buai mahmah laitak nangawnin, ama thupiak, thupha piakte a zekna sung pan nangawn, a zek laitak nangawnin ah samkhia in ah thu ngensak hi. Amau le amau tha kilasak hi. Amau le amau tha kidim kiksak hi. Solomon zong a pia, thupha a pia Pasian mah ahi hi. Ahi zongin ah Solomon nuntakna ah tuni Topa Jesu in ah a nungzuipite a sawl ahi. No teng bek hong paikhia un la, gamdaihna tawh Pasian tawh kiho in ah thu ngen un a cih pen kisam lai hi thei kha ding hiam? Tua ahih manin ah ngen un, na nget bangbang uh kong pia ding hi. Zong un, na mu ding uh hi ci, a ci Pasian ahih mah bangin ah Pasian in eite thupha hong pia lo hi lo hi. Hong musak lo hi lo hi. Ahi zongin ah Solomon mah bangin ah eite in zong i nuntakna lungngai kik loin hong piak khitsa Pasian in ah hong piak thupha nangawn tawh en pen amah a phawk lo, ama hong hilh ngeina kipte panin ah a paikhial i hih ding pen lauhuai hi. Tua panin ah eite i hih loh nadingin ah tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah a nungzuipite tungtawnin ah hong hilh hi. I sep i bawl kisam mah hi. I thunget i lasak kisam mah hi. I hih zawhna, i sep zawhna, i bawl zawhnate khempeuh Pasian thupha vive hi. Ahi hang tua kawmkal sung mah eite in ah nungzuipite kiangah Topa Jesu in a cih mah bangin ah, no teng uah hong paikhia un la, gamdai in thu ngen un a cih mah bangin ah, eite in tuni ciangciang hong ompih Pasian, thupha hong pia Pasian, hong makaih Pasian le tua i neih den theih nading le ama hong hilh ngeina kipte panin ah i pian loh nadingin ah eite zong nungzuipite mah bangin ah i sep i bawlnate pan, i ngim i geelnate pan, ama hong piak thupha mahmah le ama hong piak tavuante i sep i bawlnate pan mahmah in tawlnga in, gamdai takin buaina, lungkhamna, nawngkainate a om lo, Pasian le ei bek i kizopna a khauhsak den thei dingin ah, thu a ngen thei, thu a ngen siamte, ama hong thupha piakte a mu den thei te i hih nadingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Amen.